Sebelum kita mulai, mungkin yang duduk di belakang bisa maju ke depan. Agak kosong. Bisa? Tapahoma rohata, huriana hinalongan ni Tuhan Yesus Kristus, nueng marlas ni roha dohita, maka lason parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotan ondo hita tu pakirimun pabo dang portibiondo ujung ni padalanata. Ni akana porsea di bana. Alai surgo hasonangani do, alani takas do hatinda kono tak. Ale Yesus Kristus, diho matama puji-pujian, hasango ponro disaleleng-lelengna. Takasma tar porseai Yesus nama naik tu surgo lau mangarade inganan di akana porsea di ibana jala di arahon hita asa gabe si tindangi ni Kristus tu sandok portibion alani di bagasan unduk sorep dohot serep ni roha tapahirul marohata marpar sauran tu Tuhan Yesus ulu balang dagogoi marin di mahita.
Mar hite guarni debata ama, dohat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohat guarni ton di parbadia na tumo palangit dohat tanoon. Amen. Songonon do di dok Tuhani, baheno kudo sogot, namo nangi rap dohot au hundul di habang saki, songon au namo nangi jala hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tu mimbeli, naung manaik tu banua gicang jala hundul tu siamun di debata. Sesuru maton di parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tu hami parhalado na burju tu hatam, pargogoi mana sida, asa toktong diradoti nasida, ulawan na jala asamar sahala nasida, mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tung rarat harajaanmu di hasianganon, paya masudep musum peak diturun di patmu. Saya pamonang mahami salutna, manalu hondo sa dohot hamatean marhite-hite ho. Ai ho do mano mangulu dohot na manggonggo mirap dohot amai dohot ton di parbadia. Amen. Marende mahita sian dukendi siap pulus walu ayat sada dohot tolu naung manayak doho. Manaik doho. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Iman atar surat di Yohanes onom ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, haporsiai hamuma na nisuru ni debata, ima ulan lomo ni rohana. Ido saatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhata. Hei Tuhan debata, saya pergogoi mahami, lawan hombar tu patik mi. Amin. Marende mahita sian buku ende 424 suara ni tondi.
Tatopoti madosata tu adopan di Tuhan, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martang yang tuho. Nada mangasahon hati goranami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya asi maroham mida sandok bangso nami, saya sama dosa nami saluhutna. Nunga manaik ho tu banwa gicang, mangundihon hami, asa tuho pamusatan ni pakiriman panggirenon nami, di halomohon roham do asa gabe si tindangim hami tu sandok portibion, marhite panggul miton nir ngulunami. Hape si pata do hata do hot pambahanan nami dang hombar tu hatam, balik sa diri nami do hot haboyan nami hupatu jolo hami, hagoonmu dang hupatimbul hami. Asi maroham dihami ale Tuhan, urupi mahami, asahu hati dakon hami homarhite hata dohot pambayan nami. Saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolo hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa, songonon do hata ni Tuhan Jahoba, unang homa biar ay au do siluluhon ho, nungapola hujo goarmu au napunak ho, hasangapon mandi debata na gicang. Amen. Marende hita sian buku ende 666 ayat 4. Kondo hitama katidakon Yesus Kristus partomusi asal tutorong dana olo manjakon nasintongi manjakon nasintongi bisar do hati urot nungasal punaholomi uwaso di Kristus otok-tok saleleng-leleng nahi. Hatani debata turpuk di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion iman sian Heber 12 ayat 1 onom. Dibaheni nang hitape alana sai torop nisi tindangi humaliang hita tape akon manasana parsoraton ro di dosa na girgir makaliangi dalam marbengek ni roha mahita marlojong tu bagasan paraloan na sonson di joleta. Tabereng ma induk ni haporsiani jalana paujuk kosa ima Yesus nama naon parselangan ni sikat ni lias ni roha tohap na iyan so dietong di ahliahon gabi hundul di siamun ni habangsa ni debata. Mula dong buk Alkitab
Bukalah kitabnya. Paingot-ingot hamu ma ibana na patautot hon paraloan si songoni dopak ibana sian aka si pardosa asa unang manarloja hamu unang mandate tondimuna. Dangadong dope pala tiris muda-mudar. Laho mangalaho di parkulon maralahon dosai. Dunga lupa hamu di pangapulon na hina honon na tu hamu. Ala anakmu ay ninado ale anaha unang tois roham di pangajarion ni Tuhani jala unang humandele jupa di picak ho. Ay diajar Tuhani do na hina holongan ni rohana. Jala dilingsingi do ganup anakna jinakonna. Himanggo saatna martua doang kanda tumangion hatani debata jalana opiopsa. Amen. Marende mahita sian kuende 100 siap lusia. Taha tidakon maha porsiatai songon na hina tindakon idongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangit doa tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sian tondi porbadia andorang sohatubuan Ido tuhatta na tumao na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru do ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manai tu surgo lau hundu tu siamun di bata Jahoba amanai pargugon asoto dosani isima ibana paimamo laksogo do kaon mangumi alak na mangulu dohot na mate au persea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni Kristen akan nabadia dohot dihaselan dosa dohot dihatanya mandok mulak mangulusok daging halak namate songot semua surah sudah amin. Sunggul-sunggul tuhita guarni ming partangyangaton di tikion ima pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus ima sungguh ta marin dembahita sian pelean
Damai ni debata na sumurung sia saluhu na roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nuaeng marpungudo hita di bagas joroni debata inalaho marningot di ari parningotan hananaik ni Yesus Kristus tu banua gijang alani i taleho maroha doho pikirata laho manangihon hatani debata marhite turpuk na dienetsian Yohanes bidu onom ayat 60 sahat rodi 63 tajahama secara responsoria asa torok masian akasisianna nau bege sama dok hata nakasardoi ise pa bege-bege behana ma anggo idaw muna anak ni Jolmai manaik tu inganan nahian. Ima sahatna. Kamanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. So natado nakin nuaeng nunga sahatita tu pesta ari parningotan di ari hananaik ni Yesus Kristus. Jala memang sada peristiwa na luar biasa do ari hananaik ni Yesus Kristus on. Jala memang nasa natardok naik selalu do makoroholas ni roha. Apapun itu bila dikatakan sudah naik pasti akan memberikan sukacita kamanginang. Dia mai naparjolo bolo naik pangkat ni jolma las derhana pasti doi bolo naik pamor ni jolma pasti do las rohana molo di akana kuliah naik IPK na nina las rohana pasti naik pasti las rohana iya molo naik golongan na di pegawai negeri rupani di pegawai asing pasti rumah korhon las ni roha naik statusna naik gajina naik artana pokokna natardok naik ma pasti rumah buan las ni roha asal ma memang adong do akan naik na mabay marsa roha kahamay tahe molo naik molo naik tensina anggon marsak doroa alanion ada kamanginang molo naik gula na muse arbe muse molo naik asam uratna naik situ horon naik BBM doklan godang boy do pe memang molo saya lului godang do akan naik mabahen dang las rohata ya godang doi alai digijang ni sude nakina tadok godang do akan belas rohata alani kenaikan i lubi sian natahatai nakeningani akamang inang adong do pesada kenaikan nama bahen las rohani akan aporsiatu ibana ahamai hana naik ni Yesus Kristus tu banua gijang. Ini yang luar biasa dan ini menjadi satu momen peristiwa yang sangat berarti dalam kehidupan orang Kristen. Alaniaha, ala memang odos ada hal na menyempurnakan apa yang dikerjakan Yesus Kristus. Ay molo sohehe Yesus Kristus jalan naik tu surgo atong sia-sia ma hapor siaut tahun. Alani ido marhite di pesta parningotan ari hananaik ni Yesus Kristus hon adong opat alasanna buasa gabe marlas ni roha sudi akka na porsea ala hananaik ni Yesus Kristus tu banua gijang na parjolo dia mai
Marhite hana naik ni Yesus Kristus tu banua gijang sude namar hodomuan dohot haluaon ning uluta nung ngasidong be di ulahon Yesus Kristus nung ngasih kok be. Semua pekerjaan yang dilakukan Yesus Kristus yang berhubungan dengan kehidupan kita atau keselamatan kita telah selesai dikerjakan Yesus Kristus dan itu sempurna. Molotaida sian haso sorangna sesungguhnya itu bermaksud untuk menyelamatkan kita. Kemudian pengajaran-pengajarannya, mujizat-mujizatnya ingin menunjukkan supaya semua orang dapat dibawa ke dalam Tuhan melalui pengajaran, melalui mujizat dan banyak hal-hal yang dilakukan oleh Yesus Kristus. Namangihut marhite hamamatena di hau pinor silang sasitongna daladoi laho paluahon sude jolma asa dapat haluahon alai dangsai holan hamatean benteng terakhir yang dimiliki oleh iblis itu juga telah dikalahkan oleh Yesus Kristus. Alani idodang tahu tabehita molo mate alaniaha hamateanipe nunga dipamate Yesus Kristus. Dakolan sadarion dung hehe ibana manaik matu surgo jala ima hasisikop ni ulau ni Yesus Kristus dinalaho paradehon haluau dihita marhitei utang dosa tape nung ngasalose hutang dosa kita juga telah lunas namanya molongai dokon lunas utangna pasti do sudah merlas ni roha. Adia kamang pasti doi. Dang adong jolma nasolas rohana molo salau se utangna, mangna lunas utangna. Pasti. Dan sesungguhnya kita juga telah dibayar lunas oleh Yesus Kristus. Marhite hamamatena, haheheona, dohana naikna tu banua gijang. Marhite nunga lunas behita. Sude akka utang ni dosata nunga dibayar ibana, nunga digatihon ibana. Alani i masada las ni rohana parjolo di ari hana naik ni Yesus Kristus tu banua gijang. Napa duahon ana buita ida. Marhite kenaikan Yesus Kristus ke surga ini, Yesus Kristus dilantik sebagai raja atas segala raja, penguasa di atas segala penguasa. Jadi tidak ada lagi kekuasaan apapun itu yang memisahkan kita dari Tuhan. Huaso manang abe dang adong alaniaha ala ibana namar huaso digijang ni saluhut akka huaso. Idu bandar idok di Roma walu ayat 30 didok disi sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Semuanya itu tidak dapat memisahkan kita dari Yesus Kristus Tuhan kita. Iman idok si Paulus akamanginang. Manang huaso aha be dang adong be. Alani ido dung dilantik gabe mulak ibana tu inganana nahinan. Disi tarida ma ibana do debata namar huaso digijang ni salut huaso. Jala sadala doidok na idok ni aka pemasmur, Tuhan itu baik, kasihnya untuk selama-lamanya. Dan itu benar. Iman apa duahon mabahen hitam marlas ni roha di ari hana naik ni Yesus Kristus. Napa toluhon hana naik ni Yesus Kristus ima laho paradehon inganan di halak na porsea. Anggon ngasude hitam boton. Pasti. Jala taida doi di Yohanes 14 ayat sada sahro ditolu. Ahli dok disi unang mabosaro hamuna porsea mahamu di debata jala porsea mahamu diau
torop do inganan di bagas ni damang. Aut soi donok kumatu hamu, nalau do au mangaradi ingana di hamu. Jalau piau mangaradi ingana di hamu, saya mulak do au mangalap hamu, asarap hamu dot au. Alani ido luar biasa akamanginang. Kenaikan Yesus Kristus bukan untuk meninggalkan kita. Alai laho paradehon inganan disadok akan porsea, termasuk kita mulu porsea. Isi nasolas rohana disi akamanginang. Na paupaton markite kenaikan Yesus Kristus di patuduhom ia tujuan akhir dari perjalanan kita bukanlah di dunia ini dang di sokkape, tetapi yang abadi, yang kekal, sehingga segala sesuatu yang ada di dunia ini akan kita tinggalkan. Ikut tadi kunut taruh HP, jabutan dari Cawangon, dari Jalan Piruson, dari Jalan Arpe Muse, jalan Gudang banyak ke jalan-jalan. Tadi kunut taruh, sudih. Karena apa? Karena memang bukan ini tujuan akhir daripada kehidupan kita. Daung. Di patuduh Yesus Kristus do, ia tujuan akhir dalam kehidupan orang percaya adalah surga. Daksongon suku-sukun tu sahala jolmai ina anon, tu dia do hamu inang, tu dia do hamu amang, molodung ngoding nina. Batu bona pasugit nina. Tu lubak karyara. Tu si hatat dohan. Bonona doan non tu si nina. Ya oke lah, mungkin dalam adat istiadat bisa ke sana. Tetapi sebagai orang percaya ternyata tujuan kita bukan itu. Dan itu ditunjukkan oleh Yesus Kristus bahwasannya tujuan kita adalah surga. Dan HP. Alani sude tatadi kodo. Sudah ikon tatinggal khodo dengan satu syarat, maka porseai hana naik ni Yesus Kristus tu banua gijang ima nagabe topik minggu di tikyon aka manginang molo taitong etong nakin las ni rohai taitong etong nakin tasulikiti nakin ahado ubahen nagabe marlas ni rohai ta di ari hana naik ni Yesus Kristus on kasitong na gabi paingotod do tu sada suku-sukun ya di sukun manang na di PA na poso may manang na di PA di dia may ya di sukut tua harus kasitong na molo na mabahen amang gabi Kristen alani na toras ni amang do manang na pinili ni amang sendiri. Kebanyakan orang Kristen adalah oleh karena orang tuanya. Nah tua-tuanya Kristen, dungi yang nakon nabe gabe Kristen. Itu yang sering. Toho dona didokme, niko. Benar. Dan ini juga masih baru saya temukan, saya imani dan saya percayai. Dung padita piau 3 tahun asa dapot tu alusoon. Buasa gabe Kristen al. Bayakom dung 3 tahun na padita dapat tu aluson. Buasa gabi Kristen al. Hira-hira kamang inang buasa gabi Kristen hamu. Kebanyakan karena ala na dibuan natoras na do tardidi. Dibuan tu sekolah minggu. Dibuan tu marguru malua. Dan kita ya kamang inang. Alai sa sitong na HKBP memberikan kebebasan untuk menentukan dirinya apakah mau menjadi pengikut Kristus atau tidak. Di dia mai ditiki marguru malua. Alai memang adong dosa ada tanggung jawab ni Toras laho mabuan i anak kodna mana ada Kristus i. Dan itu sudah berlaku dari mulai perjanjian lama. Melutaida di perjanjian lama umur 3 tahun depan nasida, umur 4 tahun nga dipaksai jalan nga dibaheni laho mengapil hukum Taurat akamangina. Satu umur 12 mempelajari tentang hukum-hukum Taurat. Dakolani naik muse tu umur
digijang di umur 12, mereka memperdalam itu. Ada banyak sekali hukum Taurat yang turunan daripada hukum Taurat yang 10 itu. Iko boton nasi deh. Tanggung jawab siapa? Tanggung jawab orang tua. Jala itu na dibuat satu perjanjian baru, diulah doi di akka sinagoge, pengajaran. Alai aka manginang laus tarbuam mai sahatu HKBP noaeng. Holani gabe dapot tu masa ada alus, buasa do gabe Kristen. Dung huida sian akka agama-agama na asing. Satu-satunya agama yang memberikan peluang keselamatan bagi saya 100% adalah hak Kristenon. Pengikut Kristus. Alania hak kamanginang. Ala adong namang gatihon au. Anggo mangasaho diriku do dang boy. Ay pardosa do. Anggo mangasahon akka pelayanakku do dang boy. Anggo mangasahon akan adong diau dang boy. Tidak ada yang bisa. Alai ala mangasahon Kristus gabe tarjalo au ma haluau na sayang liling nai. Taida ma akka agama nasi nga kamanginang. Adong na songoni dang adong. Taboto do bahwasanya di dongata tetangga agama yang lain bahwasanya diperhitungkan pahala kebaikan. Dia kana asing petong songoni alai anggo si hutun Kristus dang adong polai holan makaporsea ibana do na debatan na bui paluahon hita sian akadusata hira-hira bui do dapot tahaluaw ni angkolang dirita kamanginang isin natolak pita wilala dang adong sian hita. Tidak ada satupun. Ala na diida de batado dang adong na sanggup de akka bangsa Israel lau mangulahon hukum Taurat itu bahenna ro ibana gabe jolma marhite Yesus Kristus dipatutoru dirina. Lahu paluahon akka sihuton ibana. Alani ido akka manginang buasa gabe Kristen hamuang parditaninna. Setelah saya melihat beberapa agama yang lain, ternyata memang yang paling berpeluang besar untuk memberikan saya kehidupan kekal, keselamatan adalah yang paling logis, yang paling masuk akal adalah Kristen. Ini yang paling masuk akal kamanginang. Aladang mangasahon dirita. Alai mangasahon isi do, mangasahon Kristus. Alani iya kamanginang tung masai luar biasa do las niroha ni akasiuton Kristus. Dengan satu syarat molo di haporseai bagi orang-orang yang mengikut Kristus ketika itu. Molo tajaha diturpuk sebelumna di ayat 25 dung sidung Yesus Kristus dilehon akka jolmana torop 5.000 mangan marhite 5 roti dan 2 ikan dungi disuruh Yesus Kristus ma parjolo akka sisianna tu Betsaida alayang Yesus Kristus tinggal majo martangiang dungi duksaha di Kapernaum Roma akka jolma ai diripu rap dohot akka sisiani Yesus Kristus hape daung dilului nasida ahama didok di ayat 25 hatana tulum do didok tu nasida dilului hamu piau dada ala naung dapot rohamu na tadai tung ala ni nabosur ido hamu na mangaton roti i nin imaridok situtudo hatakot tu hamu apala si Musa mangalihot tu hamu roti nasian banua gijang damangido na mangalihot di hamu roti na tutu nasian banua gijang. Audo roti hanguluani sadok na so malebe manang ise naung rotu au jalan naso tupa be mauas manang ise na porsetu au. Na di haporsea halaki salelengon
Ia roti hidup itu, roti hanguluan ni ima manna nani lehon ni Tuhan di pardalanan ni bangsa Israel selama 40 tahun. Mana dan telur burung puyuh di hati hai. Alai roh Yesus Kristus madok audo roti hanguluan ni. Manang isi na mangaton naso mauas be, jalan naso malebe ini ban. Namangan manaido akka upumuna di parhorsihan jadi mate do. Ya, ai sudah do mate. Jala bahkan na doho di akka barisan angkatan 40 tahun ini suadong saat nasida tu tanah perjanjian. Dan kita ya kamang tidak ada mate do sudah. Ima ridok Yesus Kristus. Alai aharu musia ridok audo roti na mangulu na tua sian banua gijangi manang ise na mangator rotion ido mangulu saleleng nileleng na ia roti selehonoki bahen hanguluan di portibion ima dagikku dapotan hanguluan saleleng nileleng na do ganup na mangator dagikku jala manginum mudarhu. Ini akan manginang. Kata-kata inilah yang kemudian membuat orang itu tersulut. Dapotan hanguluas saling leleng nado ganup na mangator dagiku jala manginum mudarhu jala paheheu kudo ibana di ari parpudi. Ai si panganon nasi tong do dagiku jala si inumon nasi tong do mudarhu. Manang isi na mangator dagiku jala manginum mudarhu ido namian di bagasan au jala au mian di bagasan ibana. Ima hatani Yesus Kristus lahu mengajari di bagasan perguruan di huta Kapernaum. Alaya haruna masa dung diberitahu Yesus Kristus songonia kamanginang. Asa torok masian akkasisianna nau begi sama dok hatana kasar doi. Ise mapa bege. Yesus Kristus memberitahukan satu pengajaran yang benar. Alai aharu nasida hatana kasar doi. Ise mapa bege. Jala di pudina aka manginang ayat 26 taboto sian godang akan mangihut ton Yesus Kristus dung sopas betu pikiran nasida didok madisi lan ma akasisian nai manudal honibana ola ni dang be didongani nasida ibana ditarikon Yesus Kristus. Karena apa? Harapan mereka adalah mereka ingin mengangkat Yesus Kristus sebagai Raja yang akan menyelamatkan mereka daripada perbudakan, daripada penjajahan kaum Romawi ketika itu. Mereka akan mengikut Yesus Kristus karena memberikan makanan-makanan yang dapat mencukupi kebutuhan mereka, seperti memberikan makanan 5.000 orang. Salah persepsi nasida. Jala disinggung muse taringo itu ajaran na sangat sakral di hati hai taringo itu roti hidup. Seolah-olah Yesus Kristus itu lebih hebat dari nenek moyang mereka dahulu, pemahaman mereka. Tapi sasitongna memang jauh lebih hebat. Karena roti hidup itu adalah Yesus Kristus itu sendiri. Alani akan manginang ini yang luar biasa. Ternyata memang dung taida disi godang nasu situju itu ternyata hal biasa. Godang naso manangihon Yesus Kristus di hati hai ternyata itu biasa. Balam mahatani contohna Biwelfro, Guru Huria, Situa, Padita dan ditangiho jamitana. Wah itu biasa. Yesus Kristus saja ternyata dakola dang ditangihon, ditadikon. Ini bisa kita lihat amanginang. Lan maakasisian nai sisianna do. Berarti akan mengikuti Yesus Kristus di hati hai. Manudalhon ibana olakni dang be didongani nasida ibana. Tetapi apakah Yesus Kristus berhenti? Tidak. Di pasau dosude, di pasik kok bosude akka ulaun nai marbarita na uli ibana. Di pasaha do di pararat do taringo tu harajaon ni debata. Aka manginang ido sada tada manang parbueni nama kaporseai Yesus Kristus. Jala tusido kita di jo. Maka porseai hana naik di Yesus Kristus asa persidohot kita di hangoluan nasora sudai. Buharu kita laho maka porseai.
di dogma di ayat 63. Todi ido na panguluhon dang marguna anggo daging i. Akahata nang huataho tuhamu todi doi dohot hanguluan. Kita tidak akan dapat mengerti Allah tanpa bantuan Allah kepada kita untuk mengerti Dia. Dang boita tu si debata, anggo sona diurupi debata hita, lahu mangatu si ibana, marhite aha kamanginang. Tod di parbadia, anggo marhite pikirat dado, dang tuk kita lahu mangatu si debata. Dang tuk, alani ibana, marhite toddina, na manogu hita, lahu mangatu si hatana, gawe boima, tarjalo hita, jala tahapor siay ibana. Alani akamanginang, tung talehom manguluta di amudihon, todi parbadia asa saluhu na hatana. Boy mata tusi jala tahapor siay di bagasan nguluta. Asa dihita manang hanguluan na saliling-nililing na. Amen, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na husobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pinuji maho Tuhan. Naung mangaramoti ngulu nami itikyon. Dileoko di hami tiki lahu marpungu di bagas jorom na badiaon. Dinalaho marningot di ari hananaek ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Nung nga dipaingot behami naung sikop do sude ulaw ni Yesus Kristus di portibion. Lahu patupa hanguluan na saling-liling na di sude akan aporsea. Ale Tuhan, taruli mahami di hanguluan na saling-liling nai marhite na mangalehon roha dohot ngulu nami makaporseay ho. Unang maluas sami manadikoko ale Tuhan. Disadok pardalan ni ngulu nami sa ito tong homa na mga mudihon marhite todim todi parbadiay asi roham. Sa leho matodimi lahu mangurupi hami pabagason hatami di tonga-tonga ni ngulu nami marhite sude pangalakkan nami sude akka nahula hami asi roham Tuhan. Saya pargogoy mahami jala saya urupi hami. Dikyon totong do bonon nami tubaga sa tangamu ali Tuhan. Di Huriam HKBP Cawang on nang songoni sude akka ruasna. Mulai siada dana sekolah minggu para remaja naposo bulung sude akka natoras sude nang amanami inanami naung lansia tuho do pasaton nami Tuhan. Asa ho totong na masu-masu na mga leon hay paso do las ni roha di tonga-tonga ni nguluna. Pos do roha nami. Sa tabamu akalas ni roha ali Tuhan. Lehonomu akan narikoti sikok masude di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna. Ali Tuhan nang ditikyope tong dobonon nami sude akar ruas ni Huriam. Natongod dope di bagasan angka parsahiton pemulihan homa Tuhan na pamalupon. Mulutung adong akka na di bagasan akka parukilon parsoriope homa Tuhan. Na mga lehon akka dalan asa anggiat niyan boy dapat sude akka dalan keluar di akka parsorion. Asimaroham homa Tuhan na marnida akan narikoti di tonga-tonga ni ngulu nami atong saile homay hobar tu asini roham. Ali Tuhan debata ama nami nang di program pelayanan ni Huriampe homa totong na mangurupi asa anggiat boy tarpatu pahami inalaho patupahon akka pelayanan doh program nang tinotopon ni Huriam di bagas sa taonon pos dorohan nami Tuhan marhitei lamar sanga magwarmu na badiyay nang ditikyon utang yak kami ma bangso do negara nami yon ali Tuhan. Asa ho totong na masu-masu, ho totong na mga lehon akka habisuhon, dot biar mida Jehovah disude akka pangulo nami. Asa marhite na sida taruli mabangsoon, dia kahamajuon, dia kesejahteraan, dolan akan asing na mabayan hinauli ni parngoluan tu joluan ni Arion. Asi maroham Tuhan. Pardosa na gudang dohami.
Gok aka pangalausion di tengah-tengah ningalun nami. Alai hutadahami doho alai Tuhan. Di bata para siroha na sumurung. Alani i saya si roham. Saya sama nasa dosa nami. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Huhutma tapasahat peliata marede mahita sian bukwede nomor 636 ayat sada dohot udutna. Jongjong Mahita Saluhuk. Tatangya koma peliata tua dopan ni debata martangi yang mahita.
Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggando, nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masyan na nileho mitu hami pelian nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa uparahasya kami pelianon, pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami, rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manay tu banua gijang naong hudul di siamo ni debata hasangapo doot hamuliaw madiho rodi sa liling ni liling na namarlas ni roha do hamin waeng alanong monang ho jala dipabaki debata ho gabi raja di atas ni saluhut halongangad do sude dalammu ay di patutoro hodo dirim tutoro ni saluhut alay gabi tumibo ho siyan sa sude jala maruli goar asalopit saluhut ulo ni tot laho marsobba tuho jalaganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanaong diukap po dalan tubanua gijang gabi situan ni malim ho namangodihon hami tu debata say pasu-pasu mahuriam namaringana dope di hasyanganon paima marpungo hami tu labungmu say pasahot mabaga-bagam tu ak kasuruamu lehon tunasida sahala dohot hagogon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibyon saya jari ma akka partohona di huriam asa hobbar tulomo ni roham akka aturan pamisangon dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam saya gonggomi jala paretay mahuriam di tanoon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gijang tu aka iduk nami, tu aka padita, guru, dohot tu aka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajammu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha hami mangoloy, dohot mangihutton ho. Pahot marohanami tuho, asa huhatidakok kami, mangolu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Say paiyam mahatam dohot dame di huriam, asa huingot tami, dada hasyang anon inganan nami alay di banua gijang di labung mido say ramoti ma na manggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakitna lehon tunasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloy paretam paso-paso masaluhut parpunguan ni hala Kristen say homa dongan nasida jupa marpungo di gereja di parsikolan nang pe di bagas nabe sailam lokangi sian hami dosa doho sudena pasoraton hami di hasyanganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amay amen ali amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saot malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago
mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor hon ma damena tutodim. Amen.